Mdziko limene likusintha mwachangu kuposa kale lonse, pali mphamvu yatsopano yomwe ikubwera mwakachetechete koma mphamvu kwambiri. Mphamvu yomwe si anthu koma imatha kuganiza ngati anthu. Anthu ambiri akhala akumva mawu oti AI nthawi zambiri, koma ochepa ndi amene akumvetsa mmene ikusintha moyo wa munthu wamba tsiku ndi tsiku. Tangoganizani dziko limene makina amatha kuyankha mafunso anu, kulemba nkhani, kupanga nyimbo, kapena ngakhale kulingalira ngati munthu. Dziko limene ntchito zomwe kale zimafunika anthu ambiri tsopano zikuchitika ndi makina m'masekondi ochepa. Izi sizili msogolayi, izi zikuchitika pano lero lino. Pamene ena akusangalala ndi mwayi umene AI ikubweretsa, ena ali ndi mantha akuluakulu. Kodi ntchito zathu zizatha? Kodi ana athu adzaphunzira bwanji mdziko limene makina amadziwa zonse? Kodi choonadi chizakhala chotani pamene zithunzi ndi mawu zitha kupangidwa ndi makina? Nkhani ya AI si ya ukadaulo okha, ndi nkhani ya moyo wa anthu, ntchito, maphunziro ndi tsogolo la dziko lonse. Ndi nkhondo yapakati pa mwayi ndi chiopsezo. Ndi nthawi yomwe anthu ayenera kusankha, kuvomereza, kusintha kapena kusiya kutsatira. Lero tikulowa mozama mu nkhani ya AI, ndipo tidzafotokoza zonse kuyambira mmene imagwirira ntchito, mmene ikukhudzera moyo wa anthu, mpaka kuzoopsa zomwe zingasinthe dziko ngati silikhala tcheru. Iyi si nkhani wamba, iyi ndi nkhani yomwe ingasinthe momwe mumaganizira za tsogolo lanu. Koma timvetsetse zonsezi, tiye tikhalire limodzi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Ukadaulo wa Artificial Intelligence AI tsopano si nkhani ya mtsogolo yokha, uli kale pakati pathu, ndipo kusintha momwe anthu amagwirira ntchito, kuphunzira, kulankhulana, komanso moyo wa tsiku ndi tsiku. Dziko likulowa mu nthawi yatsopano ya digital revolution, yomwe ili mofanana ndi momwe intaneti inalowera m'mbuyomo. Koma nthawi ino kusintha kwake kuli mwachangu kwambiri, komanso kwa mphamvu kuposa kale. AI ndi ukadaulo omwe umathandiza makina, makompyuta, kuganiza, kuphunzira ndi kupanga zisankho ngati munthu. Zimaphatikizapo zinthu monga kuzindikira mawu kapena kuti speech recognition, kuzindikira zithunzi image recognition, kulankhula ndi anthu imene imatchedwa kuti chatbots, kupanga zinthu zatsopano monga zolemba, zithunzi ndi nyimbo. Makampani monga OpenAI ndi Google ali patsogolo kupanga matekinoloji awa. AI sikungokhala mu malaboratory, ili kale m'manja mwa anthu ambiri. Maapu monga YouTube amagwiritsa ntchito AI kusankha makanema omwe mungakonde. Mafoni amagwiritsa ntchito AI kuzindikira nkhope imene amati face unlock. Mabanki amagwiritsa ntchito AI kuzindikira zachinyengo imene amati fraud detection. Mahospital kapena kuti zipatala zimagwiritsa ntchito AI kuthandiza madokotala kuzindikira matenda mwachangu. Izi zikutanthauza kuti ngakhale munthu sakudziwa, akugwiritsa ntchito AI tsiku lililonse. Koma mwina tisanapite patali, timafunika tidziwe mbiri bwinobwino yokhuza AI. Nkhani ya Artificial Intelligence sinayambe lero kapena dzulo, ndi ulendo wautali omwe unayamba zaka zambiri zapitazo. Anthu akuyesera kumvetsa funso limodzi lalikulu: kodi makina angaganize ngati munthu? Ulendowu uli ndi magawo ambiri, kuyambira malingaliro a sayansi akale mpaka lero pamene AI ikulemba nkhani, kupanga zithunzi ndi kulankhula ndi anthu. Ngakhale AI monga tikudziwira lero sinali itapangidwa, anthu akale anali kale ndi lingaliro la makina oganiza. Mu nthano za Greece yakale panali nkhani za makina amoyo omwe ankapangidwa ndi aluso. M'bado wa science kapena kuti science era, anthu anayamba kuganiza za makina omwe angachite ntchito za anthu. Koma izi zinali malingaliro okha, osati ukadaulo weniweni. Chiyambi chencheni cha AI kapena kuti Artificial Intelligence chimagwirizana kwambiri ndi wa sayansi wa ku Britain, Alan Turing. Alan Turing ndiye anafunsa funso lofunika kwambiri:
kodi makina angaganize? Iye anapanga lingaliro lotchedwa Turing test, lomwe limayesa ngati makina angayankhe ngati munthu mpaka munthu wina asazindikire kusiyana. Pa nthawi ya nkhondo yachiwiri ya dziko, Turing anathandizanso kupanga makina omwe anathandiza kuswa makodi a adani. Izi zinasonyeza kuti makina angachite zinthu za nzeru. Chaka chofunika kwambiri mu mbiri ya AI ndi 1956 pa msonkhano wotchedwa Dartmouth Conference. Mchaka cha 1956 wa science John McAfee ndiye amene anayambitsa mawu oti artificial intelligence. Pa msonkhanowu asayansi anali ndi chiyembekezo chachikulu kuti makina azatha kuganiza ngati anthu posachedwa, kuti AI izathetsa mavuto onse ovuta. Iyi inali nthawi ya chiyembekezo chachikulu kwambiri. Mzaka za 1950 mpaka 1970 AI inali yotchedwa symbolic AI. Makina ankaphunzitsidwa malamulo kapena kuti laws, ma if then statements, logic ya anthu. Koma vuto linali makina sanali kuphunzira okha, ankafunika kulamulidwa ndi malamulo ambiri kwambiri. Chifukwa chake AI sinakule mwachangu monga momwe anthu ankayembekezera. Chifukwa AI sinapange zotsatira zazikulu mwachangu, ndalama ndi chidwi zinayamba kuchepa. Izi zinatchedwa AI winter. Panali nthawi ziwiri zazikulu za AI winter, 1970s ndi 1980s. Makampani ndi maboma anasiya kuyika ndalama zambiri chifukwa AI sinali kugwira ntchito bwino, zotsatira zake zinali zochepa. Ma 1990s mpaka mzaka za ma 2000 AI inayamba kubwerera chifukwa cha lingaliro latsopano, machine learning. Apa makina sanali kungotsatira malamulo okha, koma ankaphunzira kuchokera ku data, ankapeza pattern okha. Izi zinathandizidwa ndi makompyuta amphamvu komanso internet ndi data yochuluka. Pambuyo pake kunabwera deep learning, gawo la machine learning lomwe limagwiritsa ntchito neural networks zofanana ndi ubongo wa munthu. Izi zinapangitsa AI kuchita zinthu monga kuzindikira nkhope, kumasulira zilankhulo, kuyankhula ndi anthu. Makampani akulu ngati Google anayamba kugwiritsa ntchito AI mwamphamvu kwambiri. Lero AI yafika pa msinkhu watsopano kwambiri chifukwa cha makampani ngati OpenAI. Tsopano AI imatha kulemba nkhani, kupanga makodi, kupanga zithunzi, kulankhula ngati munthu. Izi zimadziwika ngati generative AI. Tsopano AI silingaliro kapena kafukufuku, ndi gawo la moyo wathu. Mumafoni, muma social media, mumaphunziro, mu business. Kumatsogolo lake likubweretsa funso lalikulu: kodi AI izathandiza anthu kapena izawalowetsa m'mavuto? AI inayamba ngati funso la philosophy, kodi makina angaganize? Kuchokera kwa Alan Turing mpaka ku Dartmouth Conference mpaka ku machine learning ndi OpenAI, lero AI yakhala ulendo wa zaka zambiri wa nzeru za anthu. Tsopano AI ili pano osati ngati maloto koma ngati zenizeni, ndipo tsopano tsogolo lake likudalira ife anthu, momwe tizayigwiritsire ntchito, momwe tizayilamulire ndi momwe tizayiwongolera. Koma pali lingaliro limodzi limene anthu amakhala nawo. Ena amazifunsa, kodi ntchito za anthu zili pa chiopsezo? Ichi ndi chimodzi mwa mafunso akulu kwambiri. AI ikhoza kuchita ntchito zobwerezabwereza mwachangu kuposa munthu, kugwira ntchito maola 24 kapena kuti 24 hours popanda kupuma, kuchepetsa ndalama za makampani. Choncho ntchito zina zingathe, monga data entry, customer service. Koma ntchito zatsopano zikubadwanso: AI engineers, data scientists. Chifukwa chake sikuti ntchito zonse zizatha, koma mtundu wa ntchito uzasintha kwambiri. Masukulu ndi mayunivesiti akusintha chifukwa cha AI. Ophunzira tsopano angathe kufunsa AI mafunso ovuta ndi kupeza mayankho mwachangu, kuphunzira paokha, imene amati self learning, kupeza maphunziro pa internet mosavuta. Koma pali vuto: ena akugwiritsa ntchito AI kuba ntchito kapena kuti cheating. Aphunzitsi
akuyesera kupeza njira zatsopano zowunika ophunzira. AI tsopano imatha kujambula zithunzi, kupanga nyimbo, kupanga nkhani. Izi zikukweza funso lalikulu: kodi AI ikhoza kulowa m'malo mwa luso la munthu? Ena ojambula akuopa kuti ntchito zawo zikhoza kuchepa, pamene ena akuona AI ngati chida chowathandizira kukhala opanga kwambiri. Ngakhale ili ndi ubwino, AI ilinso ndi zoopsa: fake news and deepfakes, zithunzi kapena mavidiyo aboza omwe amaoneka ngati enieni. Kusowa kwa chitetezo cha data. AI imafunikira data ya anthu. Kusankhana kapena kuti bias. Ngati AI yaphunzitsidwa pa data yosayenera, imatha kusankha molakwika. Mabungwe ngati United Nations akuyesera kupanga malamulo oti AI igwiritsidwe ntchito moyenera. Ku Africa, kuphatikizapo Malawi, ubwino wake mwayi wophunzira pa intaneti, kusintha kwa ulimi pogwiritsa ntchito data, mwayi wa ntchito za pa intaneti. Zovuta zake ndizi: kusowa kwa intaneti yabwino m'madera ena, kusowa kwa maphunziro a AI, kuchedwa kulandira ukadaulo. Ngati mayiko ako Africa atsatira bwino, AI ikhoza kukhala mwayi waukulu kwambiri wa chitukuko. Tsogolo la AI. Akaswira kuti mtsogolo, AI izakhala gawo lalikulu la moyo wa anthu onse. Magalimoto oziyendesa okha adzakhala ambiri. Ntchito zambiri zizakhala zophatikiza munthu ndi makina. Koma funso likadali limodzi: kodi anthu adzatha kulamulira AI kapena AI izakhala yolamulira anthu? AI si nkhani ya mtsogolo, ndi nkhani ya lero. Ikubweretsa mwayi waukulu komanso zoopsa zazikulu. Dziko likuyenera kupeza njira yabwino yogwiritsa ntchito AI, ithandiza anthu, osawononga ntchito, osawononga chitetezo cha anthu. Kwa aliyense, nthawi yafika yoti aphunzire ndi kumvetsa AI, chifukwa mtsogolo amene sadziwa AI angakhale kumbuyo kwambiri. Pamene tikumaliza nkhaniyi, funso lalikulu limatsala m'maganizo: kodi AI ndi bwenzi kapena ndani? Yankho silili losavuta, chifukwa zonse zimatengera momwe ife anthu tizagwiritsire ntchito mphamvu imeneyi. AI ili ngati mpeni, itha kudula chakudya ndi kuthandiza moyo, koma ikagwiritsidwa ntchito molakwika imatha kuvulaza kwambiri. Choncho tsogolo la AI silili m'manja mwa makina, koma lili m'manja mwa anthu. Nthawi yafika yoti tisamangokhala oonera, koma tikhale ophunzira, ofufuza ndi osogolera kusintha kumeneku. M'bado uno uli ndi mwayi wapadera, kukhala pa mphambano yambiri pomwe ukadaulo ukukumana ndi umunthu. Kwa mayiko monga athu, iyi ndi nthawi yoti tisankhe: kodi tizalandira AI ngati chida cha chitukuko kapena tizayiopa ndi kusiya kupita patsogolo? Mwayi ulipo, koma ukufuna chidwi, maphunziro ndi nzeru. Choncho mukamachoka pano, musamangoganiza za AI ngati nkhani ya pa TV kapena pa intaneti. Ganizirani mmene ingakhuzire inu, banja lanu, ntchito yanu ndi tsogolo lanu. Chifukwa choonadi ndi ichi: tsogolo likubwera, ndipo likubwera mwachangu. Funso ndi lakuti, kodi inu mwakonzeka? Iyi simapeto a nkhaniyi, ndi chiyambi cha ulendo watsopano. Apa ndipo pamapeto pa video imene ndinakukonzerani mtsiku la lero, ndipo mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Pitirizani kuonera komanso kusatira ma videos osiyanasiyana pano pa Sam Mavita. Musaiwale kuchita like komanso subscribe, komanso kuchita comment pa nkhani imeneyi. Perekani maganizo anu in comment section. Kufikira video ina,